Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 6 tarík, 7 mac, 2024. Mor báiyain, kissú hóbor loiyaré onorár muúntun mui házir óiyum. Yíantun ekkán niusor riportor mazé aiccé dé, militari edde e bagir loiyaré maramari ónor zoriya din din manúic ókkol héndilla Rohingya ókkolor de asé zibon céc ói zargói, mara zar, héng hoiyaré leikké. Sosostro songothon e adde militari loi maramari ónor zoriya de asé, dhoóñr dhoóñr ostro ókkol salanor zoriya din din de asé Rohingya ókkolor gór duar dóngco ói zargói, héndilla gura fuain ókkol mori zargói, tóile bura manúic ókkol héndilla de asé forane basi no farer. Toi e bahini adde militari ye de asé héndilla hámla goríle, larái sole de thaimor mazé ze zagar mazé de asé e aiyaré gorí zagói, zaga hínottún de asé Rohingya ókkolore niyoli zaibolla ordar goré. Eçakottún militari ókkole de asé bair no óibolla buli hoiyaré de asé ki gorí de, ruki fele, mani theng muúmikká uggúa mari no farer, fissá uggúa mari no farer, héndilla hoiyaré nius yíanor mazé leikké. Tóile eçakottú ítara de asé fara sári di zaibolla hoór, eçakottú hoódde militari ye tuáñra fara sári di no zaiyó, tóile e bagir muúntun de asé dhál banaiyé, militarir torfottún de asé Rohingya ókkolore dhál banaiyé, héndilla gura fuain ókkol, bura manúic ókkol de asé lorasora gorí no fari de asé, háito loitto no faiyaré kiyót fori giyé, muckilot fori giyé goi. Ar de asé din din mora ókkol barer, héndilla de asé din din de asé Rohingya ókkolor gór duar de asé kiliyar ki ói zargói, dóngco ói zargói, héng hoiyaré nius mutabek leikké. Yíantun arekkán riport, yían óilde zibá militari de asé Jeneral Min Aung Hlaing asé, híbar torfottún gota hailla de asé uggúa Rengunor mazé de asé, Naypyitaw mazé boiçókot boiccé dé, héçe híbaye hoódde ki, din de asé decór mutallek de asé din hoói no fare de hotá ókkol, gufoni hotá ókkol de asé izahar goijjé dé hítarare de asé todonto goríyaré, todonto mutabek, riport mutabek de asé ki di za foribó, cásti di za foribó, héng hoór. Eçé niusor mazé leikké dé 3 bosórottún aró bicí cómoi dóriyaré ehón foijjonto de asé sontrasi hámla goríyaré Min Aung Hlaing e de asé ki nirafotor sáte de asé mani decóre kontrol gorí no faredde thaimor mazé yó hoó de decór gufoniyotaré de asé izahar goijjé dé héndilla manúic asé dé hínoré todonto goríyaré de asé taráre cásti diya foribó, héng hoór. Mani, nius mutabek leikké dé mutabek hoitó sádde ki ze militari ye de asé decóre sóoli rakí no farer, hé militari ye de asé gufonota hotá bair goijjé dé hítarare todonto gorí de asé abar de asé cásti diya zouk, héng hoódde mani óilde ziín de asé, ziyán de asé, Daw Aung San Suu Kyi ladde tará hoyek zonor de asé decór gufonota hotá ókkolore de asé bair goijjé buli hoiyaré de mamla óiye, mamla hínoré de asé todonto gorí sáza diya zouk. Héen hoódde nam no hoileyó hotá yían ainné dé riportor mazé. Kintu nius arekkán hoódde ki ze militari ye de asé decóre kontrol gorí no farer, sontras hámla gorí ar sontrasi gorí rakédde decóre, héndilla militari ye de asé ki gorér, abar de asé todonto gorí ki goríbo buli hoór, mani cásti ókkol dibo hoór. Decór gufoniyotaré bair goijjé dé ítarare cásti dibo buli hoiyaré de asé gota hailla ki goijjé, militarir torfottún elan goijjé, yían óilde Khit Thit midiyar riport. Yíantun arekkán nius, yíanor mazé de asé Rohingyare izzotor sáte, sommanor sáte de asé héndilla wapisi goríbolla buli de asé Barmis militari kaunsilorore de asé beca beci rikuwes goijjé. Zibá de asé forastro montronaloyor fokkóttun zibá rastropoti asé, rastropoti zibá de asé eçé, 4 tarík de asé Rohingya kempor mazé saibólla accíl, montronaloyor sosib sóho hítarar torfottún de asé militari kaunsiloror de asé zimmadar ókkol asé dé hítarare beca beci rikuwes goijjé Rohingya ókkolore, Rohingyare izzotor sáte, sommanor sáte zar górotte zai fare fán gorí de asé wapisi goríbo dé héndilla wapisi gorí faribólla ei militarire de asé beca beci ki goijjé, rikuwes goijjé, zibá militarir torfottún de asé Bangladecor mazé embasi asé, embasi híbar loiyaré híba sóho eçé Rohingya kempor mazé de asé ki accíl, saibólla accíl dé eçé híbare de asé beca beci rikuwes goijjé ki goríbolla, Rohingya ókkolore de asé izzotor sáte tarár hók taráre diyaré wapes loi zaibólla. Ítara aró rastropoti íbar fokkóttun hoódde ki héng hoilé añára beca beci de asé acá gorídde ki héng hoilé tará de asé tarár Rohingyare loi zaibólla héndilla Arkanor zobinor mazé ekkán cánti de asé rasta, cántir rasta ekkán bair goríyaré tarár Rohingyare tará de asé wapes loi zaibó cántir sáte. Wapesi goríbo buli añára beca beci acá gorír, héen hoiyaré de asé Bangladecór rastropoti zibá asé híbar torfóttun niuzarare kiliyar goijjé. Aró de asé rashthropoti híbar torfóttun de asé aró clear gorí de ki hén hoilé, zibá de asé notun embassy uggúa military torfóttun Bangladecór mazé diyé híbaye de asé beca beci ham goríbo bóli añára acá gorír. Rohingya ókkolore de asé wafes loi zaibo bóli añára de asé beca beci ki gorír, acá gorír. Ar de asé military re de asé añára beca beci request goijjí, toratori ttu toratori Rohingyare de asé ijjotor sáte wafesi goríbolla. Yiántun arekkán news, arekkán news or mazé lekédde ki hén hoilé Mongdu elakar mazé de asé Mongdu cóorore dohól goríbolla bóli hoiyóre, torfóttun de asé prai 20 din foijjonto ki gorér, lorai solai zar. Torfóttun hoódde ki hén hoilé, hoódde añára de asé sairó dhákottún de asé gerwal gorí raikké military re. Military torfóttun hoódde añára de asé ere sairó dhákottún de asé lorasora goittó no dir, aste aste de asé añára de asé sairó mikká de asé sena ókkol golai di felair. Mani, ókkolore de asé ki goríbolla, akromon goríbolla. Torfóttun hoódde ki añára de asé becibák town ókkol de asé ki gorí felai, dohól gorí felai, añára de asé ítarare kissú dinor bútore de asé añára de asé fura town de asé ki gorí felaiyum, dohól gorí felaiyum. Torfóttu clear gorédde ki hoilé añára dohól gorír, military torfóttu hoódde ki añára de asé aste aste ki gorí felir, fura cóorore de asé control loi felair hén hoiyóre military torfóttun de asé hoór. Tóile sairó dhákottú kintu maramari ehóno prosur soler, 20 din foijjonto ói giyé goi. Aijjó de asé Mongdu cóorore de asé hás gorí honó eyo ki gorí no fare, dohól gorí no fare, military yo de asé ettú furafuri de asé Mongdu cóorore de asé control gorí no fare. Ehóno maramari solat asé, news motabek zana zar, yián óilde DMG news or report. Yiántun arekkán news, yiánor mazé lekédde Mongdu cóoror de asé sairó dhákottún, sairó dhákottú ki soler, maramari soler. Zi Mongdu sair dhákottún de asé fara ókkol asé, héndilla Cúzafara, Gunafara, Monnifara. Héçe bútore de asé, ei zin sair dhákottú fara ókkol asé de, héçe bútore de asé, e bagi ókkol asé, hoóre e bagi ókkol de asé, beca beci de asé, ki goríbolla sar, Mongdu town ot gólibolla bóli sar. Héndilla military ókkol de asé, beca beci dhoóñr dhoóñr ostro ókkol maranor zoriya de asé, ítara ki gorí no farer, e ókkol de asé góli no farer. Goto raitta raitor 10ta baze lóti de asé, military adde er mazé beca beci de asé, dhoóñr dhoóñr ostro ókkol héndilla de asé salar, beca beci maramari ókkol ór, héndilla o dhákottún de asé, soror hé dhákottú yó military de asé, dhoóñr dhoóñr de asé, ki ókkol marer, ostro ókkol marer. Kintu zin eçe ate face ze duggún fara ókkol asé, Cúzafara, Gunafara, kintu Cúzafara, Naidel, Italiya, héçe de asé sairó dhákottún e ókkol asé, ítara de asé Mongdu town ot gólibolla de asé beca beci cesta gorér, kintu tará Mongdu town or mazé góli no farer, e dhákottú de asé e marer, e dhákottún military ye marer. Tóile sairó dhákottú beca beci de asé maramari soler, mazkánottú de asé Rohingya gín ki ór, bekkún jan foran de asé halas, jan mal de asé bekkún tarár ki ói zargói, halas ói zargói. Yián óilde Mongdu Daily News or report. Yiántun arekkán news, yián óilde Arkan elakat Mongdu cóoror mazé asé ziyán, ei zeri asé ya, yiántun hain hali zerir hé dhákottú riya. Hé dhákottún de asé ei liyare, military liyare, theppo óiye de héçe maramari óiye de héçe maramari time or mazé de asé eggúa Rohingyar fua de asé mara giyé, hén hoiyóre lekér. Ei torfóttun de asé bodda ostro fire gorónor zoriya de asé, er ostro loiyóre, dhoóñr ostro, bári ostro maijjé de héçe, eggúa de asé Rohingyar fua, 13 bosóijja fua de asé mara giyé, hén hoiyóre news motabek de asé, report motabek leikké. Eçé hottú de asé, e marer, eçé hottú military ye marer, military ye maille yó Rohingya morer, tóile e maille yó Rohingya morer, sairó dhákottú de asé Rohingya gín de asé no morer de honó time nai, fano giyé goi, mani motamuti decóitta Rohingya ókkol asé de ítarar torfóttun de asé news aró de asé clear gorédde ki hén hoilé, sairó dhákottún de asé mara zadde ki hén hoilé Rohingya gín. Eçé honó zagattún háli nai banaiye, utkette maille military, military maille Rohingya morer, e maille de asé Rohingya morer. Yián óilde Mongdu Daily News or report. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.